Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, sur l'artiste de la semaine, enfin, dans l'artiste de la semaine. Cette semaine, on reçoit une personne qui nous vient de pas trop loin, de Sainte-Marie, île de la Réunion. Elle s'appelle Emilia et elle est avec nous. Bonjour Emilia. Bonjour Jean-Claude. Ça va bien, hein ? Ça va bien, et toi ? Hein, ça va, ça va. Alors, tout le temps, mi poz la mèm késtion. C'est Emilia au nom de scène, mais le nom de tous les jours, c'est comment ? Émilie. Ah, d'accord. Les gens disent, ah, moi, pas la Émilie, mais Émilie. Emilia. Et pourquoi le A à la fin ? Ah ben, je sais pas, comme ça. A désidé konmsa, demin, mi mèt le A à la fin, konmsa. Et aussi, na Françoise aussi, hein, mais plus souvent, Émilie. Émilie, d'accord. Et là, maintenant, ben, depuis mi shant, les gens i apèl aussi Emilia. Emilia, kan ou pas dan le shemin, konm la, les gens i koné Emilia. Emilia. Voilà, voilà, voilà. Et là, ou revien avec nous aujourd'hui avec un deuxième clip, hein. Oui. C'est pour ça qu'on est artiste de la semaine, parce qu'on vient présenter le deuxième clip. Et le premier était un clip un peu sur out vie passée et tout ça. Et le deuxième, Mon ti kaf, Mon kaf adoré. Mon kaf adoré. Mon kaf adoré, hein. Ma antandu dernièrman avèk Meta, la shant Mon kafrine adoré. É Mon kaf adoré, la, i pran ankor. Donk voilà, mintnan nou na le kaf adoré, sé ou la shant le morso ? Ouais, sé moin la fé shant le morso Mon kaf adoré. Ah bon ? Et donc là, c'est un morceau, comment ça, c'est un autre registre, comme il dit ça, c'est-à-dire que c'est quoi ? C'est une histoire, c'est que, pa trapé par là ? Ben, faudra dire, c'est une histoire, peut-être, oui, comme pas, mais, ben, kan ou yèm kèlkin, ben voilà. D'accord, alors, hein. Ou fé la shanson dési la pèrsone k'ou yèm. Ah, é na lontan ou la ékri se morso-la, oubien sa i vien ékri dèrnièrman la, sa ? Pas trop longtemps. Pas trop longtemps ? Pas longtemps. Ah, ouais, ouais. Pas trop longtemps. Parske avèk le promié morso k'ou la sorti la, ou lavé ke se morso-la, ou lavé pa d'ot morso ? Non. Ou lavé pa ékri d'ot morso ? Non, non, non. Hein, c'est après le succès de ce premier morceau qui était pas comment ? In vi gashé. In vi gashé. Et là, ou la ékri un deuxième morceau après, là, c'est le deuxième, Mon kaf adoré. Mais ou na d'ot morso ankor ? Oui, na ankor, parske dèrnièrman, moin, konmsa, ou na d'ot morso, la. Oui, na ankor, na L'homme qui m'a tant aimé. Oui. Après, na La vie continue. Oui. Et Mariage brisé. Mais tout ça, ou gingn fé un album avec ça ? Oui, normalement, l'album, il devrait sortir avec cinq morceaux. Cinq morceaux, hein. Et tout se bann morso-la, c'est des morceaux de la vie de tous les jours, ça ? Ben, mi pans ke... Ou bien c'est des morceaux de out vie de tous les jours ? Oui. Ouais. C'est des morceaux de out vie. Oui, c'est ma vie, là. Tous les morceaux là-dessus, c'est ma vie. Ou la pran dé ti morso de out vi, ou la rokol tout ansanm pou fé un album bientôt. Oui, voilà, on colle tout avec, ben, c'est plus que ma vie, là, en ce moment, oui. Hein, hein. Après, peut-être plus tard, il y aura d'autres choses, mais mi pans pa ankor. On aura encore un peu encore. Hein, et tout ça sur le même registre, un séga love. Oui, un séga love. Tout le temps, c'est du séga love comme ça ? Ben oui, peut-être aussi, il peut y avoir d'autres aussi, hein, parce que ma ékri aussi un maloya. Un maloya ? Oui. Parske Emilia i gingn shant maloya ? Ah ben, pourquoi pas ? Ah ben, jamais entendu l'affaire comme ça, mais mi sra kontan d'antann un jour un maloya, hein. Oui, néna un maloya. En fin de compte, ma fini ékri le maloya. Oui, ma fini ékri. Et du coup, ma na l'idée de remettre dans un autre album si vraiment mi refait. Ah ouais, d'accord. Voilà. Parce que là, l'album que ou vé sortir, là, c'est un album de cinq titres, ou dir amoin. Oui, cinq titres. C'est un projet ou bien lé défini déjà, lé konkré, presque ? Ben, lé pa ankor tout à fait fini parce que ma la eu un petit souci dernièrement avec ma maman. Ah, ah. Ça fait que ma la arèt un petit peu. Et là, mi relans. Mi pans qu'il sera là, peut-être bien là, l'année prochaine, mais il sera là. L'année prochaine, ouais, ouais, enfin, l'année prochaine, 2018. Ben oui, puisque là, nou lé en fin d'année, ben, mi pans ke bientôt, soit le début, soit un petit peu après le début, mais il sera là. D'accord, alors, hein. Mais parce que là, en ce moment, ma la eu un petit souci par ma maman. Et du coup, ben, maintenant, mi relans. D'accord, ça va être le premier album, hein. Oui, mon premier album. Ah, hein. Parce qu'il y a beaucoup de monde qui demande. Hier encore, oui, na kèlkin la demann amoin si, kan i sort, parce que zot i atann, ben. Ah, d'accord. Di fo atann. Donk, i vé dir ke l'album pankor sorti, mé kliantèl lé déza fé, hein. Ah oui, le kliantèl lé déza la. Par kont, le piblik, sé sak moin néna a koté de moin, ben, néna pa mal. Ah, ah, d'accord, alors, ok. Zot i èm, épi, voilà, zot i di, oh, la shanson lé bien, surtout le Kaf Adoré, la, Kaf Adoré, la, hein. Franchement, les gens i apprécient beaucoup. Ah, ah, d'accord. Parce que là, on a déjà 3000 et quelques vues, déjà. Et un clip té fé par qui ? Ben, le clip était tourné toujours par la personne que David Louisin lavé orienté à mon premier début. D'accord. Et la musique té fé par qui, celle-là ? Ben, la musique, c'est toujours David Louisin. Toujours avec David Louisin même ? Oui. Oh, toujours avec David Louisin, alors. Ah oui, mais toujours avec lui, moi. Donc, tous les morceaux qui sont sortis d'album, c'est David Louisin même, alors ? Oui, c'est lui-même, sa fé tout, en fin de compte. La musique sera avec lui-même, et puis voilà. Ouais. D'accord, alors, hein. Pour l'instant, mi sanz pa. Ou sanz pa. Non. Mé afèr sanzé kan lé bon. Non, mi sanz pa. Hein ? Afèr sanzé kan lé bon. Ou sanz kan lé pi bon. Ouais. Hein ? Kan lé bon, i sanz pa, hein. Ben oui, tout lé bon, kosa i sanz ? Voilà. I rès touzour la mèm. Voilà, voilà, voilà. Et donc, en préparation bientôt, mais d'autres morceaux aussi, parce que là, nou koné rienk avèk dé morso, la, avèk le morso ki vien de sortir, Mon Kaf Adoré, donc avec le premier, Une vie gâchée, le deuxième, Mon Kaf Adoré. Oui. Pou linstan, nou koné aou k'avèk la, parske le gran piblik i koné pa ankor lézot, hein. Non, lézot i koné pa ankor lézot. Lézot lé kashé. Oui, lézot lé kashé. Nou nora la sirpriz bientôt, la. Nou nora la sirpriz bientôt. Parske mi pans de pi fé le klip la pou lézot, pou lé troi morso ki vien. Ou préfèr sortir lalbom dabor ? Mi préfèr sortir lalbom dabor. É apré, le klip apré. Apré, lézot klip apré. Parske, kom lé jan té demann tro, moin té oblizé fé le klip Mon Kaf Adoré, pou donn azot in ti pé de, koman dir, satisfaksion, parske té demann amoin tro, moin té oblizé. Mé la, mi kalm mintnan, mi fé sort lalbom é apré mi fé le klip. É avèk le promié morso k'ou la sorti, Une vie gâchée, la dezièm, la, avèk Mon Kaf Adoré, ou la u kèlk prestasion, demoun la apèl aou in ti pé pou shant in ti pé a droit a gosh ? Ben oui, ma la shanté Sainte-Marie, ma la shanté Saint-André, ma la shanté sur terrain Elisa, ah ouais, ma la shanté la Rivière des Galets. Hein, ouais. Oui, ma la shanté pa mal de plas. É ou ki té pa kèlkin de sèn avan, parske la mizik, i fo dir ke bann demoun i rogard aou, la ariv sa, ou la ariv aou in ti pé pli tar, ou la, hein ? Oui, bokou pli tar. Si o ka nou gard bien, la ariv aou, na moin koi, 1 an é dmi, 2 zan ? 1 an, la. 1 an solman ? Oui, rienk 1 an. Ah, ke le tan i pas vit. Hein. Moi d'oktob, lavé 1 an. Lavé 1 an. É pandan se 1 an la, ou fine fé le promié klip, ou fine fé le dezièm klip, ou lé an préparasion d'ot albom, ou sort sur sèn, ou sa zoué in pé partou. Oui. Mé sé in gran boulvèrsman dan out vi, sa, non ? Oui, parske la, déza, la, moin lé invité déza sur Saint-André, la, mi pans dan 2 semèn, pou shanté laba osi. Ah, ah. É la, se soir, ben, moin lé invité osi sur Kréol FM, la soirée des artistes. Lé bon, alor, OK, nou fé in ti koukou a Thierry Araye laba ki rogard anou laba, hein. Ah oui, sirtou, mi voi pa li souvan, mé mi fé ali in ti koukou kan mèm. Lé bon, alor. Parske, ben, ma la vi ali osi, ma parti shanté osi, ma té invité Bois Madame. Ah, hein. Ma shanté laba, ma fé la konésans de Thierry Araye laba. Dakor. Alor, oui, mèm si in télé konkiran, pa konkiran, nou lé kamarad, nou, hein. Nou parl mèm de zot pèrsone de la télé. Shé nou, lé konmsa. Ba oui. Nou pran in konportman in pé konm lontan, demoun lontan té fé, té ral de sèl koté, ral sèl koté. Non. Shé nou, tout demoun, kan i fé pou avansé dan le sans de lartis, parske an fin de kont, sé ki, konm on diré an bon fransé, in fine, sé ou. Ba oui. Hein, i fo ke sé ou ki avans. Alor, si ou pé fé èd aou in ti pé par nou, par in ot télé, par dot radio osi, hein, bien sir, ki égzis. Donk, linportan, sé ke ou avans dan tout sa. Dan tout sa, bien. Voilà, voilà, voilà. É donk, le morso Mon Kaf Adoré, la, ou té fine avoir lokazion de shant ali in ti pé an live konmsa, oubien pa ankor ? An live, non. Pa ankor. Non, la, ma la fé la zordi, la. Hein ? Mé non, té zamé. Pa ankor. Par kont, La vie gâchée, ma la fé isi osi, avèk ou mèm. Hein, hein, an live. Mé apré, an live, mé apré, lézot koté, non. Ouais, ouais. Mé fo savoir ke dan ninport kèl shèn de télé oubien sinon mèm sur dé sèn ke machin, lé zandroi ousa i fé vréman du live, sé shé nou, isi. Isi, i trish pa isi, la, hein. Isi, non. I trish pa isi. Kan ou ariv, i fo vréman ou koné shanté. Si ou koné pa, i aprann aou, mé ou shant. Richard, i aprann osi laba, ouais, Richard. Sirtou Richard a koté, hein. Richard, i donn la not, i donn lakord. Donk, kan ou komans, voilà, sé kèlkin de bien, li, par kont, ouais. Voilà, ben, sé in mizisien avan tou. La pasians osi, voilà. Osi in mizisien, in téknisien avan tou. É ou la vi mon zoli gitar ke mi vien ashté, hein. Ah oui, le gitar lé magnifik. Ankor fine gingn kado pou Noèl. Bon, voilà, ben, ma di mèrsi a tout bann kamarad i travay laba, dan Chaudron. Mi koné pa koman i apèl le magazin dan Chaudron la. I vann tout zinstriman, mi rapèl, hein. Foyam, ah, Foyam, oui, voilà, Foyam, oui. Foyam. É ke pa ke kamarad laba, é tout bann laba osi, lé parèy ke nou, sa. Pou travay laba, i fo ke ou lé mizisien, i fo ke ou gingn fé machin tout. É banna i gingn konsèy, di amoin konmsa, Jean-Claude, voilà, sé in gitar, kan ou va zoué dan télé, ou va pans azot in ti kou. É ben, mi pans azot in ti kou, épi voilà mon gitar. É mi pran mon gitar, mi shant le promié morso avèk mon gitar, avèk ou. Sé avèk moin, Emilia, Mon Kaf Adoré. Voilà. Lé bon, Mon Kaf Adoré. Lé bon, nou di Richard, si li lé pré, nou sava tout de suit, alor. OK. Lé bon ? Richard lé pré, ben, nou sava tout de suit, alor, avèk Mon Kaf Adoré. Mon kaf adoré, oh oui, mi souvien, kan ma la rankont aou in matin su bor shemin. Mon kèr bat dan mon do, nou la donn randévou pou voir anou dopi sé lamour fou. Ou la rès dan mon kèr, mi èm aou pli ke tou. Nout relasion lété super, konm mi pé pa viv san ou. Sèr amoin dan nout bra, karès é anbras amoin. É mi èspèr k'la vi va fé amoin du bien. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, na tras nout ti rout. pou ou, mé pa pou pèrsone. Kan mi antan pa out voi, mi lé pa bien. Mon téléfone i sone, mon kèr i sèr. Koné pi kosa pou fé, é la mi san amoin bien. Mi rogard out foto dan mon téléfone. Pou moin gingn somèy, mi vèy é mi vèy. É mi pri Bondié pou ke nou rès ansanm. Sé mon pli gran soué, mi èspèr ke li sera égzosé. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, na tras nout ti rout é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, na tras nout ti rout é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Eh ben, nous revoilà, nous revoilà. Sa, sé in èksprésyon ke mi èm bien, sa. Shak foi ke nou fé in morso, mi ariv, mi di, eh ben, nous revoilà. Ben, sé pétèt dé tik konmsa, hein. Lé konmsa, i fo dir sa toultan, ben, i fo dir. Ben voilà, toultan, dopi 7 an ou 8 an bientôt, à chaque fois, ben, nous revoilà après ce morceau-là. Ben oui. Fodré mi shanj in ti pé mon vokabilèr parske à la fors, demoun va komans kroir ke toultan mi di mèm shoz. Toultan ou di sa mèm, bien sir. Ouais, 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 ouais. Mé kan ou yèm, ou di toultan mèm shoz, non ? Ben, bien sir, kan ou yèm, ou di touzour la mèm shoz. Ben, kan ou yèm in moun, ou di je t'aime toultan. Ben voilà, sé konm mi di aou, sé konm le kaf adoré. Kan ou yèm kèlkin, ben, ou fé le morso si li. Voilà, voilà. Kan ou yèm kèlkin, ou fé in morso si li. Voilà. Mé sé ki le kaf, mi koné pa, hein, mé an fin de kont, ah bon, ou fé in morso si kèlkin, ouais, kaf adoré, pi ou koné pa ankor. Li doi konèt kisa li lé, an fin de kont. Ben, dakor, sé in ti mésaz, ou pas ali laba dan la kaméra la, la. Oui, mé pas in ti mésaz, li doi konèt. Alé, sé ki lé le kaf adoré ? Ben, bon, alor, ok, alor, ok. Pa bezoin mi di. An tou ka, le morso la fé transpir amoin parske i fé sho aktièlman isi. Oui, la, i fé bonpé sho, par kont. Mé konm diré in gran kamarad anou, ke ou koné ali osi par le biais des réseaux sociaux, i apèl Jean-Pierre Boyer. Koman i pé oublié Jean-Pierre Boyer, hein ? Ah, Jean-Pierre Boyer, oui, ah oui, sé in gran artis osi, sa. Hein, Jean-Pierre Boyer la sorti in liv sé dernié tan é ki s'appelle, enfin, en réédition, c'est-à-dire, il avait sorti avant, là, il a refait une autre édition de son livre qui s'appelle Des bidonvilles au feu des projecteurs. La fine sorti, la ? La fine, la réédition, hein, donc, il ressort encore là. Donc, toutes les personnes qui veulent un petit peu le livre de Jean-Pierre Boyer, peuvent contacter soit ali par les réseaux sociaux ou sinon directement aller dans les librairies, il peut trouver le livre. Et dans le livre, il dit comme ça que lontan, li té viv dan in ti kaz an tol, li té koné pa shanté, li té pa rien. Et puis un jour, ben, li té konm nou, konm ou la, c'est-à-dire, li transpir parske sur le projecteur, eh ben, li transpir, é kan ou lé sou le projecteur, sé la ou lé koni. Ah oui. Hein, sé la ke, donk, transpir in ti pé, lé pa tro grav, sa, a la limit, hein. Ah oui, sé pa grav, sa lé dedan, sa. Voilà, in ti koukou à Jean-Pierre Boyer. Ben, mi fé ali in ti koukou parske mi lé fan de li, an fin de kont, na lontan mi koné se shantèr-la, é ma touzour èm sé shanson, par kont. Parske na bonpé de, koman dir, na bonpé de mo d'amour osi. Je t'aime, na touzour, mi èm touzour, ma touzour èmé, ma touzour gardé, touzour, ziska la fin, ma touzour gardé. Bien sûr. Et au-delà de tout ça, c'est quelqu'un, un homme adorable. Ah oui, sé bien, li lé pou parlé, tout sa, voilà, sé kèlkin de bien. Voilà, ben voilà, voilà. Et si nou revien sur Emilia, hein, ou la di amoin, non, sa, ou na d'ot projé, hein, d'ot projé pou fé le prochain album, oui, et d'ot clip seulement après, quand l'album sera fini, hein. Oui. Et ou na dé projé de scène, par exemple, ou na dé, èske kan lé jan i apèl aou défoi pou alé fé dé mariaz, kominion, défoi konmsa ? Défoi, oui, parske ma té invité osi, la, pa tro lontan, Saint-Louis. Mé solman, ma té invité in batèm, mé sété laprémidi. Dakor. Bin, an fin de kont, ma parti, mé kan i tonm la nuit, défoi, i fo avoir le transpor, i fo avoir, ouais, in pé konpliké. Lé pa tro fasil pou linstan, mé ti pé, ti pé va alé, hein. Ouais, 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 ouais. Mé voilà, si, i apèl amoin kan mèm. Ah, ah. Ouais. É tout sa, lé di a koi ? Parske ou pas dan la télé, parske ou machin, si, non, sé plis, bin, la shanson, puiske La vi gashé, na bonpé de jan i aprésié osi. É bonpé de jan i rekoné in ti pé dan, oui, parske na pa mal de pèrsone, na, i di azot, i di amoin, voilà, Emilia, la shanson, bin, sé in pé nout véki, sé ki toush anou, la shanson la. É nou i èm trè bien osi. Pa tro lontan, ma trouv in dam la, la di amoin osi, sur Saint-Denis. Kom èl lavé di aèl, la di amoin, èl sa ékouté, mé èl i pans ke sera pétèt bien son véki osi. Dakor, voilà, alor. Mé épi Mon kaf adoré, sa la, bon, bin, le piblik, hein, i ador, hein. Ah, dakor. Mèm dan landroi ousa mi lé, tout le moun, zot i èm bien la shanson la, par kont. Dakor, mé sak mi propoz, sé ke nou kit la dsi, nou kit sur le clip. Ok. Le vré clip mintnan. Oui, le vré. La, nou la fé in live, la, mintnan, sé le vré clip. Sé le vré. Mon kaf adoré. Mon kaf adoré. É in ti mésaz avan nou sava ? Bin, mi di in bonjour, bin, a tout le moun i koné amoin. Sirtou lé jan ki lé sur lé rézo Facebook i koné aou. Oui, sirtou tout lé zartis la osi, Sophie. Sophie. Sophie Légamis osi. Ouais. É i marsh pa tousèl, Sophie, hein. Toultan pa kèl moun otour de li, hein. Sophie, néna bonpé, bin, voilà. Bin, na pa mal de zartis ke mi koné, mi fé azot in koukou. Bin, si mi voi pi azot, bin, bone fèt, amiz azot bien, é nou èspèr retrouv anou lané proshèn. Épi osi, tout le moun i koné amoin, i èm amoin, voilà, moin osi mi èm azot. Épi osi, mi fé in koukou a ma maman, ke mi oubli zamé, ainsi que mes enfants, et aussi la famille Éléonore, ke mi ador osi, et mes petits-enfants, et sans oublier Jean-Claude. Vréman, bin, si té pa li zordi, nou té pa la. Ah ouais. Oui, parske, bin, i èd anou, i èd tout lé zartis, an fin de kont. Bin, mi oubli pa, bin, sé kèlkin de bien. Na pi de mo a dir osi. Li lé trè zanti, li lé émab, li mèt anou alèz. Si nou koné pa bien, li rekomans. Bin, sé bien. Épi, bin, Richard osi a koté, la. Fé ali in ti koukou. Épi, bin voilà, tout le moun ki rekoné amoin, bin, zot nora lalbom. Dakor, alor, bientôt. Ok. Épi, bin, voilà. É donk, si lé jan la bezoin pran kontak avèk ou, na touzour posibilité d'alé voir ou sur, oui, sur Facebook, par exemple. Zot i voi amoin sur Facebook, épi, bin, si zot i vé téléfone amoin, moin na mon niméro téléfone osi. Sé koi le niméro ? Mon niméro, sé le 06 92 11 07 21. Dakor. Hein, é kom dopi dé zané, dé zané, Richard i ékri desou, li ékri ankor desou, la, ou la vi, hein ? É mi fé in ti koukou a in ti garson ki abit lot koté dan le sid, ke la oblij sa maman de téléfone amoin le zour ke la vi ke ma la pasé a la télé. Ah bon ? Pou dir ke li lé fan de moin. Ah bon ? É li èm bien ma shanson. É la maman, kan moin té fine parlé a la télé, la apèl amoin dirèkteman a la mézon. É ma la parl avèk le ti garson. Ah, bin, lé super, alor. Lé super d'antann in ti bout de moun konmsa. Ouais. É bin, ma la di ali, kan lalbom va sorti, ma donn ali in ti, bin, gratuit a lalbom. Ah, dakor, super, alor. Mi fé ali in gro bizou. Épi, bin, voilà. Dakor. Emilia, lé touzour la mèm. Ok, Emilia, bin, ékout, nou retrouv la proshèn foi, alor, hein ? Sé bon. Ou koné shomin mintnan, ousa i lé ? Oui, konmsa, mi pans avan lé fèt, pétèt ma fé azot in koukou, si tout va bien. Voilà, in ti koukou pou la fin de lané. In ti koukou pou la fin de lané. Lé bon ? Voilà. Ok, alor, bin, nou retrouv, alor. Alé, bin, lé bon. Lé bon. É nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. Mon kaf adoré, oh oui, mi souvien, kan ma la rankont aou in matin su bor shemin. Mon kèr bat dan mon do, nou la donn randévou pou voir anou dopi, sé lamour fou. Ou la rès dan mon kèr, mi èm aou pli ke tou. Nout relasion lété super, ke mi pé pa viv san ou. Sèr amoin dan out bra, karès é anbras amoin. É mi èspèr k'avi ou va fé amoin du bien. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm na tras nout ti rout é ke pèrsone i défann. Bondié pou ke nou rès ansanm. Sé mon pli gran soué, mi èspèr ke li sera égzosé. Mon